como tardó más de 15 minutos no se pudo. Vamos a necesitar una tapa de botellón. La podemos cubrir con pintura o con cinta. Luego con un pedazo de vaso, vamos a hacer un vaso más pequeño. Y vamos a hacer una tapita con un pompón, un pedazo de foamy y un pedazo de foamy más pequeño abajo. Y ya les va a quedar el silicadora terminada. Les voy a presentar a una amiga que creo que si han visto el video anterior, otro video mío, yo creo que la van a encontrar, se llama Gaki. Les voy a comentar cositas sobre ella en el próximo video. Ahí. Espero les haya encantado.